Las hojas caían sin prisa. Era otoño profundo en el corazón del bosque de álamos. Las ramas desnudas se mecían con cada soplido del viento, soltando pequeñas lluvias doradas que alfombraban el suelo. Los troncos altos y rectos parecían columnas antiguas, y entre ellos, los 4 hermanos caminaban sin apuro. El crujido de sus pasos se mezclaba con el susurro de las hojas movidas por la brisa. Nadie hablaba. Solo avanzaban, rodeados de ese bosque que parecía escuchar. Joel iba adelante, más atento que nunca. Cada árbol tenía una forma distinta. Algunos con raíces que sobresalían como dedos, otros torcidos, cubiertos de líquenes pálidos. Se detenía a mirarlos uno por uno como si cada tronco le contara algo. Leo iba un poco más atrás, observando el cielo que apenas se filtraba por entre las copas. El aire era fresco, casi frío. A veces una hoja caía sobre su lomo y se quedaba allí un momento, como saludando antes de seguir su viaje. Dylan y Javier caminaban juntos. El mayor de los dos miraba el suelo, pensando en la forma en que la vida cambia sin hacer ruido. El más joven miraba todo a la vez, intentando guardar cada imagen en su memoria. En medio del bosque encontraron un claro. Un círculo sin árboles donde el sol se colaba tímidamente entre las ramas. Las hojas formaban una espiral natural, como si el viento las hubiera organizado sin intención. Se detuvieron. Javier se acostó en el centro del claro. Leo se sentó junto a él. Joel miraba hacia arriba, observando una rama que aún resistía, aferrando las últimas hojas amarillas. Dylan cerró los ojos. Allí, en ese claro silencioso, los árboles hablaban. No con palabras, sino con memoria. Cada crujido, cada hoja que caía, cada raíz bajo sus patas les recordaba que el tiempo pasaba. Que la belleza no siempre gritaba. A veces solo susurraba, la niebla lo cubría todo. Los 4 hermanos llegaron en silencio, trepando por la ladera hasta alcanzar la cima del acantilado. El viento soplaba fuerte trayendo consigo olor a sal, a roca húmeda y a distancia. Abajo el mar golpeaba las piedras con fuerza constante como si respirara. Joel se acercó al borde. Sus patas se hundieron apenas en el musgo espeso y húmedo. Miró hacia abajo pero no pudo ver el final. Solo espuma blanca entre la niebla. Parecía que el mundo terminaba allí. Leo caminó hasta una roca cubierta de líquenes y se sentó. Sus ojos se perdieron en la neblina que danzaba, lenta y pesada. Javier se echó a su lado sin decir nada. Dylan, en cambio, se mantuvo de pie con la melena alborotada por el viento, como si esperara algo en el horizonte. El cielo era de un gris denso, casi plateado. Las nubes se movían lentamente como si cargaran el peso de antiguas historias. El sol de la tarde se inclinaba sobre una laguna tranquila, profunda y clara. El agua, inmóvil como un espejo, reflejaba un cielo que parecía respirar lento. No había viento. Solo un silencio ancho como si el mundo entero estuviera aguantando el aliento. Los 4 leones llegaron desde el bosque, entre los juncos altos que bordeaban la orilla. Joel fue el primero en asomarse. Se detuvo frente al agua, observando su reflejo. Lo miró como si viera a alguien más. Leo se acercó sin hacer ruido. El agua estaba tan quieta que parecía sólida. No era solo una laguna. Era algo más. Un lugar que no olvidaba. Dylan caminó a lo largo de la orilla, mirando las piedras bajo el agua. Veía su forma, su color, su historia. Cada piedra había estado allí desde antes que ellos nacieran. Algunas desde antes que naciera la selva. Javier se sentó sobre una roca plana, y desde allí miró a sus hermanos. Nadie hablaba. No era necesario. La laguna hablaba por ellos. El agua, clara y quieta, guardaba las huellas del cielo, de las nubes, de las aves que cruzaban. Era como si todo lo que pasara encima quedara escrito en su superficie, por un instante, antes de disolverse. Como la memoria. Como los días. Joel metió una pata. Un círculo se abrió en la superficie. El reflejo se rompió y por un momento ya no pudo verse. Se quedó así, viendo cómo el agua volvía a calmarse, cerrando el gesto como si nada hubiera pasado. ¿Siempre estuvo acá? Preguntó Leo. Dylan asintió. Y va a seguir después de nosotros. El sol bajaba lento. Las sombras se alargaban. Las hojas caían en la orilla, flotaban un instante y luego se hundían sin ruido. Javier cerró los ojos. Escuchaba el latido del agua constante, sutil. Sintió que ese lugar los conocía. Que los había esperado.
Joel se acostó junto a él. Leo se sentó del otro lado. Dylan, de pie, los miró a todos y luego volvió la vista a la laguna. Ese espejo antiguo no solo mostraba lo que eran. También recordaba lo que habían sido. Y en ese momento los cuatro lo supieron, no había que hacer nada más. Solo estar ahí. Respirar con el agua. Ser parte del reflejo. Cuando partieron, la superficie volvió a quedar inmóvil. Pero el agua ya los había guardado. El mar se abría frente a ellos como un mundo sin bordes. Azul profundo, inmenso, cambiante. Respiraba lento con las olas, en un ritmo tan antiguo que ninguno de los leones podía imaginar su inicio. Los cuatro llegaron desde las dunas altas, donde el viento dibujaba líneas sobre la arena. El sol recién comenzaba a bajar, tiñendo el cielo de naranja. El sonido de las olas era todo lo que necesitaban. Joel fue el primero en acercarse a la espuma. Tocó el agua con una pata, y luego retrocedió cuando una ola lo sorprendió. Rió bajito como si el mar le hubiera contado un chiste. Leo caminó a su lado, atento. Miraba la línea del horizonte donde el agua se encontraba con el cielo en una línea perfecta, imposible. Era una frontera que no podía tocarse, pero que siempre estaba ahí. Dylan bajó por una pendiente suave de arena, dejando huellas grandes y ordenadas. Observaba las conchas, los restos de algas, las piedras redondas que la marea traía y volvía a llevar. Se preguntó cuántas cosas podía esconder el mar. Javier llegó último en silencio. Caminó directo hasta una roca plana que sobresalía apenas del agua. Se sentó allí. No hablaba. Solo miraba. Como si quisiera entender algo que el mar le estaba diciendo. El viento tenía sal. El aire olía a tiempo. No a un tiempo pasado, ni futuro, sino al tiempo mismo. Al paso constante de los días, al ir y venir de todo. Las olas rompían despacio en la orilla. No con furia, sino con constancia. Como un susurro que nunca se cansa. ¿Te gustaría vivir acá? Preguntó Joel, mirando a Leo. Leo pensó un momento. No respondió. A veces las preguntas no pedían respuestas. Dylan encontró una estrella de mar encajada en la arena. La tocó con cuidado, luego la dejó donde estaba. Entendía que no todo era para ser tomado. Algunas cosas simplemente se contemplan. Javier respiró hondo. El aire del mar era distinto. Lo llenaba y lo vaciaba al mismo tiempo. Este lugar no tiene paredes. Murmuró. Joel se acostó en la arena húmeda. Sentía la vibración de las olas desde el suelo. Era como un corazón gigante que latía lento, muy lento, pero firme. El sol bajaba. Las sombras se alargaban. La luz empezaba a ponerse dorada. En el cielo una bandada de aves cruzó en línea, sin apuro. Ninguno de los leones dijo nada por un largo rato. Porque el mar hablaba. Y a veces escuchar es más importante que cualquier palabra. Cuando decidieron volver, lo hicieron sin darse vuelta. No porque quisieran olvidar, sino porque sabían que el mar siempre estaría ahí, esperando.